Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Aprila Supriyani dengan nomor pokok mahasiswa 101201883. Saya merupakan mahasiswa semester 4 dari kelas C6 Manajemen STIE STMI Bandung. Video ini dibuat untuk memenuhi nilai tugas evaluasi akhir semester pada mata kuliah perilaku konsumen. Di sini saya akan menjelaskan perilaku konsumen di era digital. Sebelumnya, kita cari tahu dulu apa itu perilaku konsumen. Perilaku konsumen adalah studi tentang individu dan organisasi serta bagaimana mereka memilih dan menggunakan produk. Seperti yang kita tahu bahwa perkembangan di era digital yang begitu pesat berdampak pada hampir sebagian besar kehidupan, termasuk pada perubahan perilaku konsumen dalam berbelanja. Hal ini tentu harus disadari oleh para marketing sehingga strategi yang ditetapkan dalam mengembangkan usaha bisa kompatibel dengan keinginan dan kebutuhan pelanggan tersebut. Nah, untuk memahami dan mengenali perilaku konsumen di era digital tentu menjadi tantangan tersendiri bagi para pengusaha. Jika tidak dicari tahu sejak dini, maka kemungkinan usahanya akan kehilangan pelanggan. Terlebih jika pihak kompetitor sudah lebih dulu menarik strategi pemasaran yang tepat sasaran. Lantas, apa yang bisa dilakukan untuk mengenali perilaku konsumen dalam berbelanja di era digital seperti sekarang ini? Nah, di sini saya akan menjelaskan 4 perilaku konsumen di era digital. Yang pertama, membandingkan kualitas produk dari review di internet. Nah, semakin besar konsumen di Indonesia akan lebih dulu mencari kualitas produk yang dibutuhkan dari review yang ada di internet. Biasanya mereka akan memanfaatkan Google, media sosial, atau kolom testimoni yang terdapat pada toko online tersebut. Oleh karena itu, untuk bisa lebih unggul dibanding dengan kompetitor, para marketing memastikan selalu memberikan kualitas produk dengan pelayanan yang terbaik kepada pelanggan. Hal ini sangat penting untuk diperhatikan sebab seluruh informasi bisa dengan mudah didapatkan oleh pelanggan dari seluruh penjuru dunia. Dengan demikian, kepuasan dan pelanggan secara keseluruhan adalah tujuan utama yang wajib dicapai oleh seluruh brand terlepas dari apapun bidang industri yang digeluti. Kemudian yang kedua, utamakan kemudahan pemesanan dan pembayaran. Nah, di era digital seperti sekarang ini, harga murah tidak lagi menjadi satu-satunya daya tarik pelanggan. Sebagian besar justru lebih memilih harga produk yang lebih mahal, namun tentunya dengan kualitas dan layanan yang jauh lebih baik, terutama dalam hal kemudahan pemesanan dan metode pembayaran yang disediakan oleh toko online tersebut. Apalagi di Indonesia, tren pembayaran non-tunai tengah naik daun. Secara otomatis memaksa setiap pengusaha untuk menyediakan tipe pembayaran ini melalui media kasir online. Fitur-fitur canggih yang ada pada sistem kasir online akan mempersingkat waktu pemesanan, menyediakan metode pembayaran yang lebih mudah, serta memungkinkan cetak resi instan. Contohnya seperti pada aplikasi Shopee, Lazada, Tokopedia, dan masih banyak lagi yang lainnya. Yang ketiga, menyukai personalisasi. Nah, tentu saja masing-masing pelanggan memiliki kebutuhan dan keinginan yang berbeda terhadap produk dan layanan yang diberikan oleh marketing. Kondisi inilah yang membuat produk atau layanan yang telah dipersonalisasi lebih disukai dan populer di kalangan pelanggan. Nah, melalui produk dan layanan yang telah disesuaikan dengan kebutuhan pelanggan, marketing bisa memberikan kepuasan tersendiri sehingga berdampak pada loyalitas pelanggan tersebut. Kemudian yang keempat, tidak ingin tertinggal keren. Nah, satu lagi perilaku konsumen dalam berbelanja di era digital yaitu mereka tidak ingin tertinggal keren atau segala sesuatu yang sedang menjadi trending topik. Tentu saja peluang ini bisa dimanfaatkan oleh para marketing sebagai momen yang tepat untuk menciptakan inovasi produk sesuai dengan apa yang tengah menjadi perbincangan masyarakat luas di media sosial. Terlebih jika target pasar yang tertuju adalah generasi milenial yang cenderung selalu ingin terlihat update. Apabila tidak cukup waktu untuk menciptakan inovasi produk, maka marketing bisa berkreasi melalui packing atau kemasan yang diberikan.
Dalam mengenali perilaku konsumen dalam berbelanja di era digital, sebagai pengusaha dan para marketing bisa menentukan strategi pemasaran secara tepat. Pasalnya, berdasarkan perilaku konsumen, itulah keputusan pembeli akan ditetapkan. Nah, mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan mengenai perilaku konsumen di era digital. Semoga apa yang saya sampaikan dapat bermanfaat. Apabila ada salah kata, mohon dimaafkan. Saya akhiri dengan ucapan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.